Hanjanglangso along boxing coaching camp kethan kepajut lapen under 15 and 17 football championship atum aphan karcho lapen athletic medal kelong atum kachetong amei paman pon. Lasonsi patumi Chiti niphai 20 arni, arni kangsam porphai 4 apor malom pen Hanjanglangso Sports Association atum pen chepatiri ponsi Hanjanglangso Maya Hongjai along boxing coaching camp kethan kepajut lapen under 15 and 17 boys football championship atum aphan karcho lapen athletic medal kelongdun atum kachetong amei kepaman pon. Sonsi boxing coaching camp kethan kejut amei lapen under 15 pen 17 football championship atum aphan karcho lapen athletic medal kelongdun atum aphan kachetong amei kangni. Laso along boxing coaching camp kebi kethan chiklo ejon plengsi kethan kejut. Laso along aluhi aman pen KASA kongchunbang Doctor Pankaj Teron, Hanjanglangso Sports Association amaiphu Jiwan Chandra Pathak, Sanjeev Hendikoi, Joint Secretary Assam Olympic Association and Secretary Golaghat Sports Association Rilip Ronghang, DSO Horen Ingti, Football Secretary KASA Rajen Rongpi, Athletic Secretary KASA Coach Diganta Nath, National Player Manav Hendigoi, Boxing Secretary Golaghat Jyoti Saikia, Member Sports Organizer Khorsing Terang, Everester Hemari Tokbi, President Sarihajan Bazar Committee atum chetongdunsi boxing coaching camp kethan kejut lapen under 15 and 17 football championship atum aphan karcho amei mesen pen pachun pon. Tum pini Karbi Anglong Sports Association under tala under 15, under 17 boys football championship along ta inter sub association alanglitum si hai lasi i la neli ahin la DSO ahin pen la alanglitum aphan choro iklo. Lasi neli dak Hanjanglangso Sports Association all members pen ta choningri tekang je la boxing pini jutlo mene practice coaching mang jat sita latum la bor-i ponsi la continue practice bong ik nangpo. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.